I'm the answer to your every cry. So illusion for the way behind. I bring to you good news. I'm right. Ngiyakubingelela egameni kaJesu kuphina kuphi lapho ukhona khona ufuleke naleli fuba lelihlele kulalela iRhapsody yamaqiniso lokuyincwadi kaNkulunkulu lebhalwe ngumfundisi Chris Oyakhilome DSC lamuhla ngolesibili kanti-ke umfundisi Chris Oyakhilome DSC lamuhla usifundisa ngekuthi umsebenzi wemlinzi. Amen. Isaiah 62 verse 6 kuya 7 uthi ngibeke balinzi edibonzeni takho Jerusalem bangeke bathule imini nebusuku nina lenipita simakathe ningadiniki kuphumula naye ningamniketi kuphumula athimade ayakhe kabusha iJerusalem ayende ibe lupfumo emhlabeni. Amen. Umfundisi uthi nakalokunye lokumangalisako inkosi leyakwenda kuma-Israel njengoba kufunzeka embhalweni wekucala yabeka abalinzi eJerusalem laba bekubanxusele libe bathandaza ngalokuphelele kude kwendiwe inzamvu yaNkulunkulu. Umsebenzi wabo bekuchubeka bathandaze kuze kube ngulapho iJerusalem iba indzawo yokuvumisa emhlabeni. Amen. Umfundisi uthi lokhu kuchaza kahle umsebenzi wethu wekukhonza uNkulunkulu lesinawo lamuhla njengoba sibamvu bakhe singemakhosi nemapristi bakhe. Amen. Sina sibalinzi labaniketwe umsebenzi waNkulunkulu wekulinza nekuthandaza. Jesu wagcizelela lokho ngesikhathi ahlangana nabafundi bakhe ngembi kwekuthi abanjwe. Wathatha boPetro naboJakobe naJohane wabavulela inhliziyo yakhe wathi umphefumulo wami ulisizi kuze kube kusekufeni. Salani la nilinze kanye nami. Matthew 26 verse 38. Amen. Bekafuna ukuthi bahlale balenzile futhi bathandaze naye kofa bona balala. Wase ubuyela kulabafundi bakhe wabakhanza sebalele wababuta wathi beningeke nilinze kanye nami li-hour nje libelinye lenzani nithandaze kuze ningadokungena elingweni. Matthew 26 verse 40 kuya 41. Amen. Abelenzele ukuthi bahlale babhekile futhi bathandaze ngesikhathi lesibalekile kofa abazange bakwende lokho kusifundisa sifumvo lesibalekile njengoba sibalinzi kufanele sihlale silinzile ngekwakamoya futhi sithandaze njalo. Amen. Isaiah 62 verse 7 usiyala ukuthi singamniki kuphumula aze amise ende iJerusalem ibe lifumo emhlabeni. Ezekiel 3 verse 17 uphinza agcizelele umfalo lesinawo njengebalinzi. Mvutsana yemumvo sengubeke ukuthi ube ngumlinzi wendle kaIsrael. Ngakho-ke lalela livi lelisemlonyeni wami ubanike secwayiso lesivela kimi. Amen. Lona ngumsebenzi wethu sibitelwe ukuthi sime ngekhathi kwalomkhathi siphindze sincusele kufezeka kwenjongo yaNkulunkulu emhlabeni. Haleluya. Ngakho-ke ungabi ngumvu longanaki nakufanele uthandaza. IBhayibheli lithi sithandaza singakhawuli. Umthandazo wemumvu lolungile unemandla lamakhulu. Amen. Kuqhubeka nesifumvo ngafunza ku-1 Thessalonians 5 verse 17 na 1 Timothy 2 verse 1 kuya 4 na Jakobe 5 verse 16 kuya 18. Amen. Kulesikhathi sanyalo ngidawucela sisho nangomthandazo udawusha emva kwami uthi babe lothandzekako ngiyabonga ilungelo lekuba ngumlinzi. Ngimemetela ukuthi amehlo ami akamoya avulekile futhi ngihlale ngilinzile ngekuthandaza. Ngicela ukuthi inzamvu yakho yendiwe lapha emhlabeni. Ngiyaqiniswa ukuthi ngigcwalise lo mfalo ngikwethembeka ngemandla amoya longcwele egameni likaJesu Kristu. Amen. Ngiyathemba ukuthi uyijabulele kakhulu namhla iRhapsody yethu yalamhla lethi umsebenzi wemlinzi. Haleluya.